Diyos maray na aga po sa indugabos mga tugang, ini ang tawag sa mga kakasalon. Enot na tawag, Kiled Herson S. Gallianito, 33 anyos, soltero, taga Block 8, Lot 2, Jolly Neighbor Subdivision, Santa Cruz, Naga City. Akin Jose Manuel R. Gallianito, asin ni Felisa Q. Solano. Buot na magagom ki Michelle Diane F. San Benaventura, 27 anyos, Daraga, taga 71 Dollar Street, Macaroy Compound, Lumeda Subdivision, San Felipe, Naga City. Aki ni Raul A. San Benaventura, asin ni Edna Flores. Ikaduwang tawag, ki Vergel A. de Dios, 26 anyos, soltero, taga Zone 6, Sitio Cofradia, San Felipe, Naga City. Aki ni Noel de Dios, asin ni Nancy Armendi. Buot na magagom ki Mary Ann E. Ruiz, 31 anyos, Daraga, taga Zone 5, Mayflower Extension, Concepcion Pequeña, Naga City. Aki ni Salvador B. Ruiz, asin ni Amparo R. Enon. Asin ikatulong tawag, kay Benir Memije Bello Jr., 29 anyos, soltero, taga-Bahay, Libmanan, Camarines Sur. Aki ni Benir J. Bello, asin ni Maria Luisa D. Memije. Buot na magagom, ki Jehan May Sepe Montero, 27 anyos, Daraga, taga Jacob Putol Street, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Judel B. Montero, asin ni Elena B. Sepe. Ang sisay man po na may naaaraman na makakaulang sa saindang pag-ako kan sakramento nin matrimonyo, tulos magpaisi sa satuyang kura paroko o sa opisina kan satong parokya. Salamat po. Liwat, Diyos maray na aga po sa indugabos mga tugang. Ngunyan po, iyo ang ikakaglimang Domingo sa ordinaryong panahon. Ang tema kan satong selebrasyon, Tataramon nin Diyos. Ipinapasabot sa tuya kan liturhiya na sa tuyang ipagselebrar na ang tataramon nin Diyos, dapat na akoon nin udok sa buot. Ang pag-akong ini mangyayari kunyaon ang paghingowa na saboton ang tataramon. Itadom sa puso, asin sa isip, asin isabuhay ini sa paagi kan mga gawi nin katanosan,
asin pagkamuot. Ang satuyang selebrante sa satong banal na Eucharistia ngunyan, iyo si Reverendo Padre Joseph B. Abion. Matindog na po kita sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngalan ng Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang, tanganig maging maninigo kitang magdulot kaining Santa Misa, sa tuyan ng akuon, asin pagsusulan, ang mga naginibo niyatong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan tang Diyos. Mahirat malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kristo, mahirap ka, kagurangan, mahirap ka, kagurangan.
ka. Nawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at tulinungan, sa mga tao marahay ang loob. Ginoong awi ka, inurugyaw ka, sinasambani ka, pinapamuraway ni ika, pinapasalamatan ni ka. Huli ka, dakula mo, pamurawayan. Kagulang na Diyos, Padeng langit mo, Diyos ang makakamhan. Kagulang ng aking bugtong Yesu Kristo, kagulang na Diyos, Pangero kang Diyos, akita naman. Ikaw na nagpapara ka na nakasalantan, kinapang kaharaki kami. Ikaw na nagpapara ka na nakasalantan, kinapang ako ang samong pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa tukan, Ama, kaharaki kami. Ikasanaan dangal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urog, kahalangkaw. Yesu Kristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kang Diyos Ama.